just even do the presentation of the certificate and everything. So that they are not all, you know, after we win the election. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Honorable Ousainou Darboe, Party Leader, United Democratic Party. Honorable KKB, Oli Diba Wada, Deputy Administrative. M be ali kontoŋ na Gambiyankoolu aniŋ moolu miŋ ye a loŋ ko wolu le be Gambia ye banta la diaspora kono. Kamaraba UDP media ɲiŋ, m be alitolu fanaŋ bee kontoŋ na. Nte le mu ali baadimmaa Abdoulie Sanneh Tanje, nte le naata ali ye bii UDP ofisoo to jaŋ, puru ka futa keebaa ma, meŋ keta Honorable Darboe ti, ka a kontoŋ wo koolaa ka n na initiative ɲiŋ taa ka a yitandi a la. Komiŋ ko ntolu bee ŋa a loŋ ɲaamiŋ, Mandinkoolu ko kulombulalaa bee mu ŋaniya kiliŋ ne ti. United Democratic Party, ntolu bee ŋa a loŋ beyond no reasonable doubt ka a fo ko ate le mu party ti miŋ ye a loŋ ko ate le warata Gambia bee kono. Anduŋ, inshallah, niŋ a diyaata Ala ye, 2021 electionoo, niŋ a diyaata Ala ye, m be gaɲee la le. So, ŋa simfaalu miŋ taa, wo le mu ɲiŋ ti ko, ŋa kafoo le soto, miŋ le ye a loŋ ko, ntolu bee mu Tanjenkoolu le ti, n ka a fo a ye UDP Jamoray kafoo, UDP Tanje Jamoray kafoo. Niŋ ŋa a moyi Jamoray, wo le mu kambeŋo ti Joolaa kaŋ kono. Anduŋ kambeŋo, wo le mu UDP la slogan ti. Wo le mu United Democratic Party. Komiŋ ko ntolu bee ŋa a faham ɲaamiŋ, kuu te soto noo la, miŋ ye a loŋ ko a beteyaata without kambeŋo la. And then ntolu, komiŋ ko ŋa a je ɲaamiŋ, bankoo ka taa ɲaamiŋ, divisionoo miŋ ye a loŋ ko wo le be siyolu teema, minnu ye a loŋ ko kayiroo le nene be nuŋ i teema ɲiŋ bankoo kaŋ jaŋ. Division baa naata duŋ siyolu ɲinnu teema. And wo divisionoo ɲiŋ, puru n si a taa ŋa a bridge ɲaamiŋ, wo le ye a tinna n niŋ ɲiŋ initiative naata. Puru ka a yitandi Gambia la ko UDP a maŋ ke Mandinka party ti. UDP mu Gambiyanolu la party le ti. Anduŋ niŋ i ko Gambiyanoo, wo le mu siyo wo sii miŋ ye a loŋ ko a be Gambia bankoo kaŋ. Miŋ ye a loŋ ko a pareeta puru ka bankoo dookuu, wo le mu Gambiyanoo ti. So a maŋ ke Mandinka party ti. So wo le ye a tinna Joolaa party lem, Aku party lem, Kasinka party lem, Fula party lem. Niŋ i ye a je ŋa Joolaa too dii a la, puru moolu fanaŋ si n emulate, minnu ye a loŋ ko wolu lelu mu sii koteŋolu ti, minnu ye a loŋ ko ntolu bee le denta Gambia la, puru itolu fanaŋ i si the same project ɲolu ɲiŋ samba naŋ, initiative ɲolu ɲiŋ samba naŋ i la siyolu kono, aniŋ i la nationolu kono, puru ntolu bee ŋa naa naŋ ɲoo kaŋ. Minnu ye nte loŋ nuŋ, moolu maŋ n loŋ nuŋ niŋ politikoo la. Nte mu technocratoo le ti. N ka miŋ ke, wo le mu ka idealu dii VDC la, ka idealu dii alkaaloolu la, puru ɲaato taa be ke la ɲaamiŋ. Dulaalu minnu ye a loŋ ko i maŋ beteyaa, n ka idealu dii jee la, puru ɲaadii lem dookuwo si ke noo jee. So, alhamdulillah, moo jamaa ye nte loŋ wo dookuu siifaa le la. Bari niŋ i ye a je m be duŋ na politikoo kono, ŋa a fo party leader ye a maŋ mee, n ka a ye ko Mandinkoolu ko, niŋ i niŋ moo taata wuloo kono miŋ ye a loŋ ko tulu kutiŋo le mu a ti, a buka diyaamu. Moo miŋ ye a loŋ ko niŋ i lafita diyaamu la a ye, i ka a teki-teki le puru a ye i moyi. Niŋ i niŋ wo dunta wuloo kono, niŋ i ye a je a niŋ boroo fintita ka taa rek, bori a nooma, because a ye feŋ ne je, i maŋ a fo a ye. So, wo le kotoo mu ɲiŋ ti ko bankoo be ɲaamiŋ bii, hani finkinteelu ye a je le ko a ka taa directionoo miŋ na, ɲanta revise la le. So, ɲiŋ ne ye a tinna n fanaŋ dunta politique kono, puru ka kafu a fee, ka kafu bankudiŋ kendoolu fee, puru ka bankoo bondi problemoolu kono, miŋ ye a loŋ ko m be wo le face kaŋ. So, m bi naa miŋ ke la wo le mu ɲiŋ ti ko, ka dondikoo ɲiŋ taa ka a yitandi i la miŋ ye a loŋ ko ŋa wo le print. I ye a je wo le mu ɲiŋ ti, Tanje UDP Jamoray Kafoo, Honorable KKB, Kombo South la député ɲiŋ, miŋ keta majority leader ti, aniŋ Ousainou Darboe, wolu lelu bi jee, inshallah. So, wo le ye a tinna, inshallah, n naata puru ka ɲiŋ taa ka, yeah. Wo le ye a tinna n naata noo puru ka ɲiŋ taa ka a yitandi i la. So, be pare, niŋ a diyaata Ala ye, n ɲanta kafoo ɲiŋ fanaŋ taa la puru ka a launch. Anduŋ n be a launch la, niŋ launching waatoo ɲiŋ siita, wo fanaŋ niŋ Ala sonta n bi naa finti la moolu kaŋ puru ka a yitandi i la. Niŋ waatoo ɲiŋ siita n bi naa moolu taa la puru ka a yitandi i la. So, ɲiŋ ne mu n na sinfaa ti bii, n be kumoo daŋ na jaŋ, niŋ n pareeta inshallah, n niŋ Honorable Ousainou faŋo ye naa diyaamu. Baraka. Sa post noo foloo. Hekato nak diyaamoo. Sometimes. Yeah, only you want to say something in Wolof so that, starting the Assalaamu aleykum. Waa Tanji, waa Kombo, waa Banjul, waa KM, waa Gambia. Jërëjëf, Mister Sané. Sa xalaat rafet na. Sa jëfin rafet na. Jamoraay bii sax dafa tax man tamit maa ngi door di bugg a cram word boobu, because loolu li tax ma soppa word bi ci boppam mooy exactly li UDP taxawal, mooy bokka benn, nekka benn, unity of purpose. Ñun suñ lifin bi is talking about justice, peace and progress. And party leader bi ci boppam, waxam bi yépp mooy pour naka la ñoo boolee waa Gambie. Man du ma waxati sax affaire yi, ndax Mandinka party, ndax duñ Mandinka party, parce que fu mu nekk nii passé nañ wax boobu. Man du ma wax loolu parce que man dama jaxasoo ci xeet bu nekk. So du ma si even wax oo pour jéem a justify. Waaye liñ xam mooy parti bi, parti boo xam ne la dafa bugg a delloowaat askan bi. Askan bi yépp a tasaaroo, yépp a jaxasoo. Askan bi nga xam ne xeet bu nekk, fu mu nekk nii ñu ngi ko doon use pour politique. Dañ war a bàyyi loolu parce que xamuñ lan laa indi ci biir dëkk bi ak lan laa ji. Waaye li ñoo wax mooy kafoo yi di ñëw jàppale ne dañ ñëw jàppale UDP, dañ bokk si UDP. Loolu mooy dundal parti, mooy defaral parti, mooy dëgëral parti. Parce que ku nekk boo ñëwee nga def li nga mun, nga indi sa bos, keneen indi, keneen indi, mooy indi, naka la, jamoraay bi, mooy indi unity boobu. So seen tur bi ngeen joxe seen kafoo bi, mashallah, ànd na ak ñun lan moo nekk suñu xalaat pour indiwaat waa Banjul yépp nekk benn, ñu juboo mun a defar dëkk bi mu dem kanam. Maa ngi laa gërëm ci sa xalaat bi, ba pare di invite ñépp, bés bu ñoo am bés bu mag bii fii Tanji, ngeen xam ne Kombo oote waat na. Kombo oote waat na, te Kombo doole Gambia bi yépp ci biir xoli Kombo bi la nekk. So su Kombo ootee, UDP, non UDP, ñi nga xam ne dañoo sympathize, dañoo support, na ñépp ñëw bokka si, parce que liñ bugg a defar daal mooy pour indi ñépp nekk bokka, booloo, nekk benn. Jërë leen jëf, baraka baake. Thank you very much, Madam Oli Dibba, Deputy Administrative Secretary, UDP. Komiŋ Ablaye Sane ye a fo ɲaamiŋ, aniŋ Oli Dibba na Deputy Administrative Secretary, ɲiŋ mu beŋ ne ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata baake le. A naata waatoo miŋ na, waatoo miŋ ye a tara UDP ye i la manifesto launch, aniŋ i la tunku luuloo miŋ five point agenda, i lafita wo taamandi la. Komiŋ ŋa a fo nuŋ diyaamu doolu to ɲaamiŋ, na Tanje diyaamoo, aniŋ biriŋ katonkoolu naata Malle Jabaŋ Dandaŋ party leader yaa, ɲiŋ talaata tambidaa ka a yitandi ko Kombo South dammaa le mu tundoo ti Gambia bankoo kaŋ miŋ ye a faŋo je Gambia la five point agenda kono. Foloo foloo miŋ kummaayaata wo le mu ɲee dookuwo ti, fisheries and fisheries development. Wo mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko a kummaayaata, duŋ Tanje baadaa, wo mu baadaa le ti miŋ ye a loŋ ko a mu baadaa faramansariŋolu ti Gambia bankoo kaŋ sako Kombo South. Woto wo ye a tinna le ɲiŋ kafoo la loo a kummaayaata baake le. Tanje ko Kombo Gunjur be ɲaamiŋ aniŋ Saɲaŋ be ɲaamiŋ, itolu doroŋ ne mu saateelu ti miŋ ye a loŋ ko Gambia la tundu wo tundu, seven administrative region minnu bee be Gambia, i bee la moolu be sabatiriŋ Tanje kono le, i niŋ i la dimbaayaalu i be siiriŋ jee, i be i la baluwo ɲini kaŋ. Niŋ i naata ECOWAS la banku 15 to, ECOWAS banku wo banku be ECOWAS, i bee la moolu be sabatiriŋ taŋ jee le, i be dookuwo kaŋ, i be i la baluwo ɲini kaŋ jee. Woto ka ɲiŋ kafooloo miŋ ye a loŋ ko, wo be wo Gambiya diŋolu bee le bula la ɲoo kono, ka i samba i ye ke moo kiliŋolu ti, ECOWAS banku diŋolu bee, ka i bee samba naŋ i ye i faŋo je ko itolu mu ECOWAS diŋolu le ti. Woto wo kafoo ɲiŋ, wo mu kafu kummaa baa le ti, aduŋ a niŋ UDP la five point agenda ye ɲoo taa le. So woto baadiŋ Gambiyankoolu, ali bee si a kalamuta ko, ɲiŋ ne mu miirali kutoo ti United Democratic Party ye miŋ parendi ka a je ko Gambiyankoolu ye i faŋo soto, aduŋ n na ɲiŋ point luuloo miŋ five point agenda, a be ɲiŋ kuu kummaalu taa la le komi ŋa a fo ɲaamiŋ. Niŋ n naata naaki dookuwo la kuwo to, niŋ n naata senoo la kuwo to, aniŋ beeyaŋ moleyandoo, aniŋ londoo la yiriwaa, aniŋ ITC, Digital Program Infrastructural Development, wolu bee si ke noo Kombo South le, anduŋ a bee si ke noo Kombo le. Kombo South doroŋ ne si second seaport dii noo Gambia la, woto ali kartee fayi United Democratic Party ye, ŋa n na second seaport soto, Gambia ye a soto, a ye ke Kombo South, wo doroŋ ne si Gambia samba noo ɲaato. Ala alibaraka baake, m be Ablaye Sané fanaŋ tentu la, aniŋ a la Jamraay kafoo moolu, aniŋ moolu miŋ bee ye ɲiŋ miiroo taa, ka a je ko ka ɲiŋ kafoo taa, ka a kulli, aduŋ niŋ Ala ye a ke, party leader bi taa la taamoo la tili 16 October karoo kono, n na meeting labaŋo Kombo, a be ke la Tanje le, woto m be a fo la ali bee ko, ali n bee ŋa beŋ Tanje, October karoo faadulaa bara. Ala baraka baake, ali niŋ ali baadiŋmaa le mu Honorable Kebba K Barrow, Majority Leader MP for Kombo South. Saayiŋ n si maayikoo dii party leader doroŋ a ye beŋo daa soroŋ, then niŋ n taata miiroolu be ɲaa wo ɲaa doroŋ, Kamara Baa be a bee lankeneyaa la n ma waati wo waati, aniŋ m be a ke la waatoolu miŋ na. Abaraka baake. Abaraka baake, Honorable Majority Leader. M be a fo la m baadimmaa ye Ablaye Sané, m be a fo la a ye bisimila n na ofiisoo to jaŋ to, ŋa i jaa aniŋ buuɲaa, ŋa i jaa aniŋ horomoo, kaatu i niŋ buuɲaa niŋ horomoo, i noo le naata n kaŋ jaŋ to. M be i tentu la i la banku diŋ kendeyaa la. Jamaraay te ke la kuu wo kuu to meŋ ye a loŋ ka a fo ko a maŋ ke kuu soobewo ti. Moolu te kambeŋ na, i ye a fo ko i be bankoo tiɲaa la. Kambeŋ le ke la moolu teema, ko n na bankoo ŋa a bondi, n na saatoo ŋa a la kuwo samba ɲaato. Jamaraay really mu kambeŋ le ti, kankiliŋyaa, baadinkiliŋyaa. Ɲiŋ ne mu UDP ti. UDP loota wo le kuŋ kaŋ, wo le ye a tinna ko United Democratic Party. Aduŋ, niŋ i ye a je ŋa wo taa, ŋa a je le ka a fo ko Gambia, diina kiliŋ te Gambia. Diinoolu bee le be Gambia kono. Doolu bi jee to, wolu faŋ maŋ soŋ ka a fo ko daamansoo sotota. I maŋ soŋ a ma, i maŋ soŋ na ke la Christian ti, i maŋ soŋ na ke la Musilime ti. Bari Gambia diŋolu le mu i ti, aduŋ i be Gambia jaŋ ne. So, wolu daa be United Democratic Party kono le. Siyolu bee le daa be United Democratic Party kono. United Democratic Party ye meŋ koŋ, wo lemu sii fatanfansoo ti. Feŋ feŋ be ɲaatonkayaa la United Democratic Party kono, ka a tara n te kundiŋ la. M bee ŋa ɲiŋ je le ka a fo ko ka fatanfansiroo ke siyoo la, ka fatanfansiroo ke diinoo la. Wo te meŋ ke kuta meŋ be ɲiŋ bankoo samba la ɲaato. Nte kundiŋ, n na musoolu bee mu, feŋ maŋ ke Mandinkoo ti i kono. N na musu keebaa baamaa mu Fuloo le ti. A faamaa mu Kasinka Suruwaa ti. N na musu fulanjaŋ, wo baamaa mu Joolaa le ti. Casamance Joolaa. Wo baamaa mu wo le ti. And a faamaa mu maata Fuloolu la aniŋ Suruwaalu la Banjul jaŋ to. N diŋolu, ŋa n diŋolu mennu wuluu, i ye a moyi, i maŋ futuu sii kono. N diŋ be Tubaabuduu, Birmingham, a diŋolu faa maŋ ke Mandinka ti. N dimmusoolu be Amerika, i diŋolu faaɲoolu maŋ ke Mandinka ti. Doolu mu Sarakuloolu, doolu Fuloolu. So nte si siyoo fatanfansoo ke noo ɲaadii le? Kaatu ko wo le mu ɲiŋ ti i be muroo taa la, ka i konoo fara a la. N si loonoo Sarakuleewolu le ma, foɲo jawoo to ɲaadii le, Mamariŋolu mu Sarakuleewolu ti. N si loo noo Suruwaalu ye foɲo jawoo la ɲaadii le, Mamariŋolu mu Suruwaalu ti. N barindiŋ be Minnesota, Sana Joob. A diŋ foloolu bee, i baamaa mu Tambaa le ti, Joolaalu loŋ. Mamariŋolu loŋ wolu ti. So, ka a fo ko ntelu si sii fatamfansoo ke, wo mu kuma le ti, jawu kumoo loŋ, bari a maŋ tara n to, a te ke noo la n to fanaŋ. N doomaa bi jee to, doomaa fula bi jee to. N faŋ doomaa ɲolu siyaa jembe jee to. Wolu naa ɲolu be Fuloolu le ti. Bii n baamaa meŋ be siiriŋ n na suwo kono, Bansaŋ, Fuloo le mu. So, wo baarinkoolu mu n bariŋ ne ti. Ntelu si a fo ko Fuloolu duŋ, n si sii fatamfansoo samba wolu kaŋ ɲaadii le? Ŋa doomaa soto, n ne faa kiliŋ doomaa soto, meŋ ye a loŋ ko a faa naa mu Suruwaa le ti. A naa mu Banjulunkoolu Suruwaa. So, sii fatamfansoo maŋ ke kuu ti meŋ be nte la. Duŋ Jamoraay ye i baŋ wo le la. Jamoraay ko le ko m bee ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Kaŋ, a fota kaŋ meŋ to, wo mu moo siidiyo le la kaŋ mu. Bari a kotoo mu meŋ ti, wo mu siyo bee le la kumoo ti. United, ŋa ke kaŋ kiliŋ ti. Woto n kontaanita baake i la ɲiŋ kafoo la kuwo la. Aduŋ n kontaanita fanaŋ ka a fo ko ɲiŋ kafoo ɲiŋ, i be a ɲaatilindi kaŋ UDP la, kaatu i ye ke mansaaloo meŋ fo, ko moo meŋ buka i moyi tili kutuŋ, muumunewo, niŋ wo je a be bori la, a be wuloo kono, a be bori la, a ye feŋ ne je a be bori la meŋ na, moo maŋ a fo a ye ko a hayinoo te jana, a be bori la wo le la. A be bori la ka taa ka tankoo ɲiniŋ. A la ɲiŋ kafoo ɲiŋ Jamoraay. I ye a moyi, moo maŋ a fo ali ye, bari faŋolu ye a je meŋ be bankoo kaŋ ko, he, ali ŋa tourner. N na bankoo ŋa a bondi. Banku diŋ kendeyaa maŋ tambi wo la. Ali ka Jamoraay meŋ fo teŋ, wo mu ntelu la campaign slogan le ti. UDP for a United Gambia. Kaatu ko United Gambia le mu, i si kuwo bee soto noo. Tooɲaa, i si slogan ɲolu bee soto le. Transformation, change, diyaata. Bari niŋ a tara ka a fo ko ali maŋ united, hani ali ye feŋ soto, i la transformation agenda ɲiŋ, i te a carry out noo la, kaatu ko, because niŋ country maŋ, if it's not united, wallahi, i maarii, i be meŋ na, i be tara la siiriŋ meŋ kunna, wo loŋ dadaaroo doroŋ, doo be ate ɲaa la jaŋ ko batu ŋa wo dadaa, doo be ate wo dadaa. Wo te tara focus ɲiŋ te tara la bankoo la dookuwo kaŋ. Woto, as for United Gambia, ŋa United Gambia soto, m bee le be buloo laa la ɲoo kaŋ, ŋa dookuwo ke a ɲaama. M be waatindiŋ taa la doroŋ ka kuwo doo fo jaŋ to. I ye a je kabiriŋ n naata 2016, kabiriŋ Karta Faye bota, ntelu bota jail. Kabiriŋ mansakundaa tomboŋ naata, minista tomboŋolu. Nte aduŋ Adama Barrow, m be a tentu la wo la ka a fo ko a ye n lamoyi wo kumoo la, ka a fo ko n kaŋ bankoo ɲiŋ, ŋa a je ka a fo ko ɲiŋ mansakundaa ɲiŋ, siyo bee ye tara jee to, diinoo bee ye tara jee to. I si naa je moo bee si a loŋ ka a fo ko nte fanaŋ mu Gambia diŋ le ti. Joolaalu si a loŋ ka a fo ko nte le mu Gambia diŋ le ti, i maŋ na moo jaŋ minista loŋ. Manjaagoolu si same thing. Aduŋ wo mu kuu le ti meŋ ye a loŋ ka a fo ko president ɲiŋ, it appeal to him. A ye a je ka a fo ko ɲiŋ ne mu tooɲaa ti. Bari coalitionoo keeɲaa kamma, partiyolu ye moolu bondi. Place doo ŋa meŋ fo a ye, ka a fo a ye ko ŋa a dii, puru ŋa a dii moo la meŋ mu Joolaa ti. N faŋ ka a la Pa Ousmane Jaaju. Ka a ye ko place doo ŋa a dii a la. Kaatu a la londoo kaŋ. From Tujere, ŋa duŋ ŋa a loŋ Joolaa le mu. Bari ŋa a loŋ dindiŋ le, a ye londoo soto. A soobeeyaata, a ye a la bankoo kanu. A be nuŋ APRC ministayaa la nuŋ. Bari a maŋ landa tambi kuu ke. Walla niŋ Pa Ousmane Jaaju, niŋ i ye a toomoo waati wo waati doroŋ, it has connection with projects ɲolu loŋ. Bari ɲiŋ mana kuwo, a maŋ tara a to nuŋ. Ŋa a miira, aniŋ minister doo, jee to, Yaya Jammeh la fankoo to, ŋa a je tele to, you know, Alamaa neema niŋ kafaari ke a ye, taalaa, Mister Jatta, Honorable Jatta, former Minister of Finance. Maŋ mana-mana kuu maŋ tara i la kuwo to. Bari bituŋ palaasoolu bee faata. Naata naa n je ka a fo ko baa palaasoolu bee faata. Hani bii, ŋa Joolaa koojaa taa, meŋ ye a loŋ ka a fo ko alifaa loŋ Joolaalu kono. Joolaa ye a loŋ ka a fo ko ɲiŋ mu ntelu la alifaa le ti, niŋ i ye a too fo Joolaa duu daa wo daa, i bee si a fo ko hani n maŋ a moyi jee, bari ŋa a too moyi le. Ko woto, ali ŋa fenke taa, Ablaye Bojang, Joolaa le mu. Joolaalu fanaŋ si i faŋ je mansakundaa kono. Ka a fo ko n fanalu, ɲiŋ fanalu ye palaasoo soto le. N maŋ minister palaasoo soto ɲaa wo ɲaa, bari ŋa ambassador la palaasoo ŋa a soto le. Maybe a ɲanta taa la higher diplomatic fankoolu to, position le to. Wo maŋ ke noo, bari hani bii ŋa a je ka a fo ko baawo Joolaa maŋ palaasoo soto noo cabinet. Woto, ŋa ɲiŋ taa, ŋa Ablaye taa, ŋa a ke ambassador ti. Alhamdulillah, bii, Bakary Badji be cabinet. Alhamdulillah, bii Bakary Badji be cabinet. No miiraliyaa. Ŋa a je le bii, wo translate into cabinet. Kaatu ko Gambia diŋ, Gambia la siyoolu bee, i bee ɲanta tara la cabinet le to. A diinoolu bee ɲanta tara la cabinet. Christian, Muslim. Bee ɲanta tara cabinet. Wo le mu united ne, wo le be ke la united country ti. Bari niŋ doolu ye ke jee, meŋ faŋ je mansakundaa kono, i si a fo ko ye ntelu jenkendi kari la le. Yoo, andu a koleyaata. Lamin Bo Badji, kabiriŋ a taata TRRC, a la closing remark, ŋa n lamoyi a la wo luŋ, n maŋ kontoŋ. A ko n niŋ melu bee, ye n niŋ melu bee soroŋ treason. Ye n bee pardon, ye n bee bula. N bee naata. Doolu bee ye dookuwo soto. Nte maŋ dookuwo soto. N maŋ a loŋ muŋ ne. A ye meŋ tu kooma, wo le ye n niyo ke, wo luŋ n maŋ kontoŋ. A ko n maŋ a loŋ muŋ ne ye wo saabu. A ye kumoo meŋ tu kooma, ŋa a loŋ a be meŋ fo kaŋ. N maŋ lafi wo le ke ɲiŋ, n maŋ lafi moo ye a je ka a fo ko ɲiŋ keta nte la le ɲiŋ bankoo kaatu ko n mu Mandinkoo le ti. N maŋ ɲiŋ soto ɲiŋ bankoo ko kaatu ko n mu Suwaa le ti. Niŋ i ye a je, i ye i ɲaakuyaa n fee, n mu Joolaa le ti. N maŋ lafi wo la. So there should be a united Gambia. And thank you very much. Ɲiŋ Jamoray fanaŋ be wo le kaŋ. A naata at the right time. Waatoo meŋ na i ye a loŋ ka a fo ko n bee be a kata kaŋ puru ka mansakundaa londi, meŋ si kankilinyaa, unity sabatindi Gambiyankoolu teema. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ka a fo ko fatanfansiroo a te a ke la moolu teema. Mansakundaa meŋ ye a loŋ ka a fo ko a te Mandinkoolu dammaŋ kili la, a ye diyaamu i ye. A ye Seereeroolu dammaŋ kili la, a ye diyaamu i ye. Niŋ mansakundaa be kiitiroo ke la, a be ke la siyo bee le be tara la dulaa kiliŋ, i ye diyaamu i bee, ka a fo ko i bee le mu Gambiya diŋ ti. Bari i te diyaamu la moo ye ka a fo ko, because a mu Joolaa le ti, i ye diyaamu ate separate, ɲiŋ mu Seereer le ti, i ye diyaamu wo le, hani. Wo ka meŋ sabatindi bankoo kaŋ, siyoolu bee ka i faŋ je le. I si a ka a fo ko, president la partiyo ye nte le je, nte le la siyo be a bula a bulu. Donc, ŋa ɲiŋ loŋ, wolu buka ke on the camera, a waatoo de niŋ i janjanta wo meeting to. Niŋ i be jaŋ, niŋ i be taa la, moo kummaalu i kono. I ka wolu kili le kara la, ka a fo le ko, atelu Seereeroolu, ali ye a je le ko, i be ɲiŋ niŋ ɲiŋ ke la ali la. So, ali kafu ntelu ma, ŋa bo ali kaŋ. Wo duŋ mu tiɲaaroo le ti. So, Jamoray, Ala baraka, m be duwaa la, ali la kafoo ɲiŋ, Ala niŋ ɲiŋ yoomal jumaatoo horomoo to. Kutuboolu mennu bee be karaŋ na bii, wolu bee horomoo niŋ albaraka, ali la kafoo ɲiŋ a ye baraka. A ye kambeŋ meŋ be a jee to, a kambeŋ kana daŋ kafudiŋolu ɲiŋ dammaŋ na, bari a ye ke Gambia bee la kambeŋ ti. Ala niŋ kiilaa horomoo to. Ko Honorable ye a fo ɲaameŋ, niŋ m be a la launching, inshallah, wo luŋ bee le be tara la jee to, Ala kiita la. Kuu wo kuu ka maamaŋ Jamoray kono, ŋa a moyi fanaŋ be maamaŋ na jee, wo fanaŋ be wo maamaŋ ke la le. Ala baraka baake. Thank you very much. Thank you, abaraka. Kamaraba ko m be alu kontoŋ na, ali la naa jaŋ a kummaayaata baake. Duniyaa bee le be ɲiŋ jee kaŋ, a be daamiŋ to, baawo i be live le. Wo kamma m be ali tentu la, m be ali jayi la. Ablaye, m be niŋ i la Jamaraay kafoo moolu bee kontoŋ na. Niŋ i taata a fo Kujaabi ɲoo le, saayiŋ kaŋ kuwo futata party leaderyaa le. Bituŋ dookuwo siita October karoo kono, m bee ŋa m paree, ŋa beŋ Tanje ka taa Jamaraay Kulli, aniŋ ŋa rally baa ke jee, miŋ ye a loŋ ko a be ke la rally ɲontoŋo ti. Ala baraka baake. Normally, a maŋ ke norms ti, niŋ Alfaa diyaamuta fo ka baŋ, koorewo ye naa kumoo laa a kaŋ kotenke. Bari m be diyaamu la, just n lafita kuu kiliŋ ne fo la. Niŋ kumakaŋo bota neŋo to, a ka duŋ tuloo kono le, a ye funti niŋ tulu doo la. A buka sondomoo affect. Bari Honorable, a ye kumoo miŋ fo jaŋ, a ye n sondomoo affect le fo n ɲaajiyo bi naa joloŋ na. Which means a bota a sondomoo le to. Niŋ kumoo bota sondomoo to, a ka duŋ tuloo kono le, a ye sabati sondomoo kono. Wo le mu tooɲaa ti. Ŋa n faŋ ne force, I have to be man up, niŋ wo nte n ɲaajiyo be joloŋ na le. I ye kumoo miŋ fo bii, walaa le mu. M be a yitandi la Gambiyanoolu bee la ko, m be a emphasize la ka a yitandi Gambia bee la ko, UDP a maŋ ke Mandinka kafoo ti, a maŋ ke Joolaa kafoo ti, a maŋ ke Suruwaa kafoo ti, a maŋ ke Fula kafoo ti. UDP mu Gambia kafoo le ti. Ŋa a muta ɲoo fee, ŋa a understand wo ɲaama. Tooɲaa, moolu te kaaɲaŋ noo la miiroo la. Wo mu hadamadiŋyaa le ti. Bari ŋaniyo, n se deŋ noo wo la le. Ali ŋa deŋ ŋaniya kiliŋ na, ŋa bankoo bondi, ntolu bee ŋa kayiroo soto. Ŋa bula Ba Ousainou nooma, 2021, ŋa a dandaŋ State House. Alamaa Ala ye a sooneyandi n ye. Inshallah, m be moo bee invite la, Jamaraay la launching la Tanje, ŋa rally ke jee, miŋ ye a loŋ ko a nene maŋ soto Gambia jaŋ. Alamaa Ala ye a sooneyandi, ntolu bee ŋa a maabee, inshallah. Kujaabi, ali ye a moyi le. Yoo, bituŋ i la miiroo fele de. KK bii, alhamdulillahi, i ye a loŋ, ŋa i promise le ka a fo ko m be moo le bulu miŋ ye a loŋ ko niŋ Ala sonta a be m futandi la party leaderyaa la, anduŋ m fele party leaderyaa, inshallah. Ala baraka baake, Ala baraka baake. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Bari i se video kii noo ɲaamiŋ ko de. You have to go to the back office. No, you have to go to the side. Yes, no, it's on the side. Ni lafita. It's live, yeah.